Ҡурайсы ҡыҙ Зөһрә, уның исеме лә есеменә тап килеп тора. Әкиәттәге һылыуҙай нәзәкәтле, нескә күңелле, ҡулындағы ҡурайын ирендәренә терәү менән унан мөғжизәле моң ағыла башлай. Ҡурайҙы Зөһрә бәләкәй саҡтан үҙ итә. Ошо һөйөү уны сәнғәт колледжына алып килә лә инде. Әле ул билдәле ҡурайсы Шамил Күсәмишев классында 3-нче йыл белем ала. Шул ауылда тыуып үҫкәс, унда кружоктар булманы. 9-нчы классҡа тиктем ауылда уҡыным. Унда Сибайға 6-нчы мәктәпкә 10-11 уҡырға килдем. Шунда башҡорт теле уҡытыусыһы Фәниә Яхия ҡыҙы конкурсҡа әҙерләгәндә мине яугөл ансамбленә Дилара апайға ебәрҙе. Ҡумыҙҙа уйнарға өйрәнергә. Шунда Кәлимулла ағай менән танышып китеп, ул ҡурайға уйнарға өйрәткәнен белеп, шул ҡурайҙа уйнарға тәүге көйҙәремде Кәлимулла ағай өйрәтте. Республика кимәлендә үткән мәртәбәле конкурста Зөһрә тәүге тапҡыр ҙур сәхнәгә сыға. Әммә уҡытыусыһын һынатмай, 3-нче дәрәжә диплом яулап ҡайта. Был конкурста оҙон көй, иң тәүге шул оҙон көй уйнарға ине һәм марш. Унда мин Баяс, башҡорт халыҡ йыры Баяс һәм Дәләү Ғәйшәне башҡарҙым. Сәхнәгә сыҡҡас, бөрөүҙем, япа-яңғыҙ. Әҙерәк башта тулҡынландым һәм аҙағынса уйнап бөтөрҙөм. Үҙемде яҡшы сығыш яһаным тип уйлайым. Конкурста ҡурайсы ҡыҙҙарҙан һынауҙы Азат Айытҡолов, Венер Йылҡыбаев кеүек оҫталар ала. Уҡытыусыһы әйтеүенсә, Зөһрә был ярыштан ҡанаттары үҫеп, ышанысы артып ҡайта. Ошо конкурсҡа барып ҡайтыуы бит уға тағыла. Теге нәмә өҫтән инде дәртләнеп ҡайтты. Үҙемә икенсе ҡурайсы ҡыҙҙар менән сағыштырып, һанап ҡарап, үҙенә дәрт өҫтәп, әле уже беҙ тағыла икенсе көйҙәр өйрәнә башланыҡ инде. Дәртләнеп ҡайтты. Ғөмүмән алып әйткәндә, ҡатын-ҡыҙҙар борон-борондан ҡатын-ҡыҙҙар ҡурайҙа уйнағандар. Улар данлыҡлы ҡатын-ҡыҙ ҡурайсылар да бар инде. Әлеге ваҡытта ҡатын-ҡыҙҙарҙың конкурстарын шунда үткәреү ул бик ҙур эш тип уйлайым инде. Белгестәр билдәләүенсә, ҡатын-ҡыҙҙар ҡурайын сор ҡурай тип йөрөтәләр. Ул ҡыҫҡараҡ була һәм моңо ла нескәрәк. Бынан тыш уйнау рәүеше лә айырыла. Әлбиттә, айырыла инде. Ир-егеттәр ажғыртып, көслө итеп, ҡыҙҙар тоже ундайҙары бар, әммә ләкин уларҙың уйнауҙары йомшағыраҡ, үҙенсәлекле инде. Тоже килешеп тора. Зөһрәгә лә ҡулындағы ҡурайы үҙенә килешеп кенә тора. Уҡытыусыһы кеүек ул да киләсәктә халҡыбыҙҙың моңон һаҡлаусыларҙың береһе булыр тип өмөтләнәбеҙ. Гөлсәрия Билева, Виктор Краснов, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте.